Fastewana jotono no phung kaham te lamsago te khaya jotono kaham karungno tongbai na hanai kaham karungno tongbai di sang kaham karungno tongna nango fastewana dorno sanani musungo tabuk to watei nobarni jora norok jotono sini tripura sarok to kwrui no kubang jara je kwbangma jagao nugo tini nok kwrui aboni bagai nobar watui rok faikha hingke norok kadinani chesta khlaidi hingke nok gana gini rogo nok kaham rok tongkha hingke norok aro thangui tongnani bagai chesta khlaidi hinui ang norokno abobo ma kasaro hingke pade tini kaisa kok mias already sai paijak haibano ang abono tui sanai norok saimang kana tabuk 30 dini bisingo jebabe Father hasteni phainai rokno rwkhlaijaknai hinui je salai tongmani phiaba ang uansugo mo kubui no ongui mankana kubui no haifano ang uansukmani khe haise tini Father hasteni phainai rok mangsi bebak no nini o jagao hongkha hingkai hingke khajani dakhuk chong bahai ke rohornai tini jefrubo ang uansugo 30 dini porego thik ase kubui no rohorjaknai ang obono ang gosiui nahaka ba ang kubui no hinui uansugo phiaba tini jara je rwkhlainai jara je check khlainai nini document no check khlainai bebak no nini borok nongda check khlaimano nini borok rok le busuk jorotui power tong abono check khlai rohornani bagui abono tuise ang sao khajani dakhuk chong norok uansugui ni di kebo nijini borok no rwkhlainani musungglak mohai wnghnai nini document kwrui wngui tongphano bini document tongo hinui amtui rok khe sawui rogo tonui rogo tongkha hingke tamungnai bomo hai wnghnai jemon election o chwng vote dlaima hai uansugui ni di jara sinai jotono anisai okra chakra norok jotono sio norok anisai tebo saimano norok anisai tebo knowledge tongo aboni bagui norok no kisa kok ang khurjaui ma samani se mo sini last sini kaham ni bagui mo kendro belai kheno kaham sini belai kheno chance rui rikha abo kaisa nung o chance o jara je sinai nuknai Tripura soro kwbangma sinai nuknai tongo tabukni o jorao tini te kaisa kok sanani musungo o bisingo norok nugui no mankhana agi sini no mankhana sini sir DR Biswajit Debbarma hinui sinijago bo agi bazar kaisa khlairokmani sini Tripura sarok no tini naini dinaro tini mui kwthwng phalya hingke sini borok rok maisi machaya omo hai wngui tongo phiaba sini jara je kwbangma sinai nuknai rok politics thwngnai rok baksa kaham baksa hamya abo to borok moni chunui thani bo tongnai na haifano norok jotono uansuktai khlaio sini bagui chwng bo jaga sogui tongkha sudu nijini rang kwbang tongo lakh koti tongo bank o omo bai simi wngya abo nini saisoni bagui se nung uansukmani khlaio nini takungni bagui bo nung uansuktai khlaio nini jatini bagui bo nung uansuktai khlaio nung tini MLA wngmani minister wngmani nung saboni dari wngba chwng nono hamjakmani bagui nung sini borok sini thui hinui se nono tini minister MLA charuo chwng buini borok no riya khajani dakhuk bukhuk chong norok uansukdi kaham khlaiui chwng jotono kwrui sini next time o tamungnai abo to saimanya tabuk sukjarao ang sana musungo tini sini Tripura sani kaisa norok to saimangkhana party hinui ang party rokno tui sanani musungya ang interesting bo kwrui uansukdi agio tamung tongmani tabuk sini
tirba motha tini alien sungui se tini aba haki nilar khai tonglayo agi alien singya ni sekang tam ungui tongmani nor saimang kana jati bai jati naslai laimung bathal laimung tabo bo nongthani je thanjangui tongmani borok bai judi sene kagui phaikang ka nang sapta kaisani bisingono nang town bisingo tongna nangla mo hairokno sung wan sukna nango tabo alien sungui se sung thanda khlai mangai to ma tongo abon bagui omono sujuk bahai ke rohonai checking khlai pro boma haike checking khlai rinai sabono checking khlai rike bahai ke sanai abo sung wansuk tai khlaio sini bo kwbangma tabo MLAs tongo minister bo tongo sung omorokno kaham ke saitongmani nango yangle sana thanga angkai je checking khlainai ang wansugo bebak father hastani phainai borok mamangsi borok checking khlaiba bahai kengna abo ba borok father hastani borok phainai rok borok gijing borok checking khlai rida borok rohorno rohoya tini ango kokno saka angkai sini borok ano hamya sanai ang wansugo miyani kokno tini kisa sama saka norok support khaidi mo hai korokno sini tirprasa jara je sibina tongkhana but ang omo hai korokno kisa sawi khursawi khnar kangkai te kisa saw tamni ninke o jorao sung exchange bai rohori mangkangkai sung belai kheno sanai inke ang next time o sanai ang sukbai payako tamno sanai hinke judi chene soi samung khlaike hangke tini jaga jagao nini kwbangma norok to saimano Bangladesh ni boro hapaika agi busuk tongmani tabo busuk tong hinke norok saimanai khajani tahukte buhuk song norok kaham ka wan sukdi 30 din na singdi 30 din ni pore o tamong nai ingya judicial soi rohor jak gaitam manka hangka hangkai rohor jak mani pore bonorok nugui mannai nini parao nini janjar parao jarjar parao norok saimanai busuk Bangladesh ni phaimani busuk jarate komikha abo to saiman thanai kubui khede samung khlai khlaiya khali ingui thanai soi samung khlaike joto jagano khali nok se nabai mangla nok kotor tangphaibai mani soi tini judi seno mo hai khlai tini samung khlaike hangka hangkai saimanya ang wansugui maya tamong nai jotono hambai tei o samarok saya tongkangkai noro jotono nakardi hinke tinin bagasno chutong jotono hambai।